Frumuveður. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Venja. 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 Viss. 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 Olusk. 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 Kvíða. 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 Romantisk. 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 Óvart. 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 Heppnast. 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 Bop. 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 Frumuveður. Frumuveður. Búa til. Búa til. Venja. Venja. Viss. Viss. Olusk. Olusk. Kvíða. Kvíða. Rómantísk. Rómantísk. Óvart. Óvart. Heppnast. Heppnast. Bop. Bop. Ull. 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 Jarða. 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 Pottur. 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 Skjal. Skjal. Skjal.
Skjál. Ræða. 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 Stela. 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 Herra. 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 Undir. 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 Rödd. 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 Banka. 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 Ull. Ull. Jarða. Jarða. Pottur. Pottur. Skjal. Skjal. Ræða. Ræða. Stela. Stela. Herra. Herra. Undir. Undir. Rödd. Rödd. Banka. Banka. Intak. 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 Kable. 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 Til. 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 Vondur. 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 Minnstur. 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 Hátt. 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 Ríkisborgari. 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 Nokkrir. Nokkrir.
Nokkrið. Nokkrið. Fær. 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 Hrár. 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 Inntak. Inntak. Kafli. Kafli. Til. Til. Vondur. Vondur. Minnstur. Minnstur. Hátt. Hátt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Nokkrið. Nokkrið. Fær. Fær. Hrár. Hrár. Grafa. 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 Byrði. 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 Tvisvar. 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 Frekar. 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 Reynsla. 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 Villa. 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 Sekur. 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 Vaxa. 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 Vonsvikin. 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 Framleiða. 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 Grafa. Grafa. Byrði. Byrði. Tvisvar.
Tvisvar. Frekar. Frekar. Reynsla. Reynsla. Villa. Villa. Sekur. Sekur. Vaksa. Vaksa. Vonsvikin. Vonsvikin. Framleiða. Framleiða. Duglegir. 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 Röð. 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 Passa. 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 Vasi. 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 Smiður. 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 Verð. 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 Tilfinning. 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 Blekkja. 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 Setning. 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 Járn. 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 Duglegir. Duglegir. Röð. Röð. Passa. Passa. Vasi. Vasi. Smiður. Smiður. Verð. Verð. Tilfinning. Tilfinning. Blekkja. Blekkja. Setning. Setning. Járn. Járn.
Svipað. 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 Undirstöðu. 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 Haf. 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 Stríð. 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 Augnablik. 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 Lof. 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 Sjón. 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 Samtals. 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 Heyrnarlaus. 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 Einmitt. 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 Svipað. Svipað. Undirstöðu. Undirstöðu. Haf. Haf. Stríð. Stríð. Augnablik. Augnablik. Lof. Lof. Sjón. Sjón. Samtals. Samtals. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Einmitt. Einmitt. Reglulega. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Meðaltal. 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 Málfræði. Málfræði. Málfræði.
Málfræði. Vista. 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 Tapa. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Endurtaka. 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 Ford. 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 Incre. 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 Reglulega. Reglulega. Íttu á. Íttu á. Meðaltal. Meðaltal. Málfræði. Málfræði. Vista. Vista. Tapa. Tapa. Nú þegar. Nú þegar. Endurtaka. Endurtaka. Ford. Ford. Yngri. Yngri. Hermaður. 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 Skoða. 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 Dauður. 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 Máttur. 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 Rant. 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 Keppinautur. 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 Tilraun. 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 Skemmtun. Skemmtun.
Skemmtun. Skemmtun. Flókið. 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 Öðruvísi. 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 Hermaður. Hermaður. Skoða. Skoða. Dauður. Dauður. Máttur. Máttur. Rátt. Rátt. Keppinautur. Keppinautur. Tilraun. Tilraun. Skemmtun. Skemmtun. Flókið. Flókið. Öðruvísi. Öðruvísi. Flugmaður. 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 Endurskoðun. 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 Sett. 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 Framtíð. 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 Kanski. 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 Satt. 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 Leif. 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 Fullkomin. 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 Einkennisbúningur. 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 Mikill. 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 Flugmaður. Flugmaður. Endurskoðun. Endurskoðun. Sett.
Sett. Framtíð. Framtíð. Kannski. Kannski. Satt. Satt. Lif. Lif. Fullkomin. Fullkomin. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Mikill. Mikill. Hraður. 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 Kastala. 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 Viðskipti. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Klerk. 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 Keppni. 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 Sveifla. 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 Þjófur. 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 Vafi. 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 Beia. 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 Hraður. Hraður. Kastala. Kastala. Viðskipti. Viðskipti. Hér að framan. Hér að framan. Klerk. Klerk. Keppni. Keppni. Sveifla. Sveifla. Þjófur. Þjófur. Vafi. Vafi. Beia. Beia.
Tjá. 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 Alvöru. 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 Stöng. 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 Verkefni. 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 Markmið. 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 Herinn. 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 Rust. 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 Koti. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Verslun. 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 Tjá. Tjá. Alvöru. Alvöru. Stöng. Stöng. Verkefni. Verkefni. Markmið. Markmið. Herinn. Herinn. Rust. Rust. Koti. Koti. Draga úr. Draga úr. Verslun. Verslun. Uppbygging. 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 Loki. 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 Tevja. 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 Meðal. Meðal. Meðal.
Meðal. Ættingi. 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 Vefja. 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 Kross. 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 Viðurkenna. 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 Venjulega. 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 Þótt. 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 Uppbygging. Uppbygging. Loki. Loki. Tefja. Tefja. Meðal. Meðal. Ættingi. Ættingi. Vefja. Vefja. Kross. Kross. Viðurkenna. Viðurkenna. Venjulega. Venjulega. Þótt. Þótt. Tyggja. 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 Svæði. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Sterkan. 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 Staðreynd. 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 Staður. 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 Hitastig. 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 Ljóð. Ljóð.
Ljóð. Ljóð. Festa. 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 Hrættur. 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 Tyggja. Tyggja. Svæði. Svæði. Brjóta saman. Brjóta saman. Sterkan. Sterkan. Staðreynd. Staðreynd. Staður. Staður. Hitastig. Hitastig. Ljóð. Ljóð. Festa. Festa. Hrættur. Hrættur. Hvar. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Lofa. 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 Klifra. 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 Hala. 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 Varla. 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 Gera. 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 Milljónir. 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 Fjarlæga. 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 Glæpur. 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 Hvar. Hvar. Þar til. Þar til. Lofa.
lofa klifra klifra hala hala varla varla gera gera milljónir milljónir fjarlæga fjarlæga glæpur glæpur landamærin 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 ritgerð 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 andardráttur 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 sápu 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 heimskur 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 útskýra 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 merki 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 sturtu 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 mikið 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 óformlegt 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 landamærin landamærin ritgerð ritgerð andardráttur andardráttur sápu sápu heimskur heimskur útskýra útskýra merki merki sturtu sturtu mikið mikið óformlegt óformlegt
Gestgjafi. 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 Hlutfall. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Þvottahús. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Horn. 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 Útsending. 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 Renna. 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 Dæmi. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Hlutfall. Hlutfall. Í staðinn. Í staðinn. Á bak við. Á bak við. Þvottahús. Þvottahús. Grunn atriði. Grunn atriði. Horn. Horn. Útsending. Útsending. Renna. Renna. Dæmi. Dæmi. Tengja. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Saltur. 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 Þreyttur. Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Fjall. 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 Fylgja. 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 Snyrtilegur. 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 Laun. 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 Kvikmynd. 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 Sérstniðin. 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 Tengja. Tengja. Ruggla saman. Ruggla saman. Saltur. Saltur. Þreyttur. Þreyttur. Fjall. Fjall. Fylgja. Fylgja. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Laun. Laun. Kvikmynd. Kvikmynd. Sérstniðin. Sérstniðin. Virðingu. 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 Feimin. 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 Aðal. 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 Stigi. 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 Melungs. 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 Tungu. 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 Erfitt. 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 Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Stoltur. Berg. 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 Tilhneigur. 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 Virðingu. Virðingu. Feimin. Feimin. Aðal. Aðal. Stigi. Stigi. Melungs. Melungs. Tungu. Tungu. Erfitt. Erfitt. Stoltur. Stoltur. Berg. Berg. Tilhneigur. Tilhneigur. Náttúran. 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 Dómi. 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 Dagbók. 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 Tilgangur. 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 Þykkt. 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 Frelsi. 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 Hætta. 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 Því. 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 Fast. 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 Tækni. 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 Náttúran. Náttúran. Dómi. Dómi. Dagbók.
Dagbók. Tilgangur. Tilgangur. Þykkt. Þykkt. Frelsi. Frelsi. Hætta. Hætta. Því. Því. Fast. Fast. Tækni. Tækni. Þétt. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Höfuðborg. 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 Tækifæri. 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 Tvöfalt. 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 Lög. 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 Brána. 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 Vitlaus. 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 Líkamlegt. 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 Þétt. Þétt. Annars staðar. Annars staðar. Höfuðborg. Höfuðborg. Tækifæri. Tækifæri. Tvöfalt. Tvöfalt. Lög. Lög. Brána. Brána. Vitlaus. Vitlaus. Líkamlegt. Líkamlegt. Einn. Einn.
Starfsfólk. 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 Heila. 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 Aftur. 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 Jarðvegur. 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 Skjóta. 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 Heilla. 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 Öðlast. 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 Nágranni. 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 Grunnur. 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 Niðurstaða. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Heila. Heila. Aftur. Aftur. Jarðvegur. Jarðvegur. Skjóta. Skjóta. Heilla. Heilla. Öðlast. Öðlast. Nágranni. Nágranni. Grunnur. Grunnur. Niðurstaða. Niðurstaða. Mæta. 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 Meða. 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 Bardagi. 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 Þóku. Þóku. Þóku.
Þóku. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Batna. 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 Nemandi. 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 Ósigur. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Staðbundin. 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 Mæta. Mæta. Meiða. Meiða. Bardagi. Bardagi. Þoku. Þoku. Hætta við. Hætta við. Batna. Batna. Nemandi. Nemandi. Ósigur. Ósigur. Bæta við. Bæta við. Staðbundin. Staðbundin. Ramma. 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 Jarðaber. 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 Ástæða. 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 Hvítkál. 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 Reikistjarna. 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 Tónalegur. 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 Heilsugæslustöð. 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 Eik. Eik.
Fagna. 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 Bilið. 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 Ramma. Ramma. Jarðaber. Jarðaber. Ástæða. Ástæða. Hvítkál. Hvítkál. Reikistjarna. Reikistjarna. Tónalegur. Tónalegur. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Eik. Eik. Fagna. Fagna. Bilið. Bilið. Blaði. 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 Himinn. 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 Mistakast. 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 Án. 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 Merkja. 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 Undirbúa. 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 Kveiti. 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 Snjallt. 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 Kallkyns. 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 Skína. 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 Blaði. Blaði. Himinn. Himinn. Mistakast. Mistakast. Án.
Án. Merkja. Merkja. Undirbúa. Undirbúa. Hveiti. Hveiti. Snjallt. Snjallt. Kallkyns. Kallkyns. Skína. Skína. Úlingur. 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 Ríkur. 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 Ýmsar. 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 Fara. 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 Latur. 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 Eiturlif. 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 Með. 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 Hækka. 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 Áhuga. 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 Sjúkdómur. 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 Úlingur. Úlingur. Ríkur. Ríkur. Ýmsar. Ýmsar. Fara. Fara. Latur. Latur. Eiturlif. Eiturlif. Með. Með. Hækka. Hækka. Áhuga. Áhuga. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Ná. Ná.
Ná. Ná. Teiknimynd. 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 Kanski. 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 Þráður. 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 Minniháttar. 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 Sandur. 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 Hreyfing. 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 Stormur. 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 Op. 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 Örlítið. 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 Ná. Ná. Teiknimynd. Teiknimynd. Kanski. Kanski. Þráður. Þráður. Minniháttar. Minniháttar. Sandur. Sandur. Hreyfing. Hreyfing. Stormur. Stormur. Op. Op. Örlítið. Örlítið. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Navi. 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 Hreyður. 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 Rót. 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 Helvíti.
Helvíti. Helvíti. Helvíti. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Virkur. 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 Dögun. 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 Stykki. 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 Höndla. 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 Átta sig á. Átta sig á. Navi. Navi. Hreiður. Hreiður. Rót. Rót. Helvíti. Helvíti. Á milli. Á milli. Virkur. Virkur. Dögun. Dögun. Stykki. Stykki. Höndla. Höndla. Her. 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 Þorp. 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 Móta. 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 Kæru. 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 Alveg. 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 Markfalda. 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 Nauðsynlegt. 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 Einmana. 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 Einmana.
svo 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 rétt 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 Her. Her. Þorp. Þorp. Móta. Móta. Kæru. Kæru. Alveg. Alveg. Markfalda. Markfalda. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Einmana. Einmana. Svo. Svo. Rétt. Rétt. Gestur. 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 Hæl. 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 Samband. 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 Hamingjusöm. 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 Umræðu. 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 Skifta. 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 Jörð. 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 Bráð. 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 Kvarta. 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 Vakandi. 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 Gestur. Gestur. Hæl. Hæl. Samband. Samband. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Umræðu. Umræðu. Skipta. Skipta. Jörð. Jörð. Bráð. Bráð. Kvarta. Kvarta. Vakandi. Vakandi. Innan. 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 Útsýni. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skin. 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 Líka. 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 Byrja. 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 Trope. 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 Huga. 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 Uppgötva. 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 Listi. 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 Innan. Innan. Útsýni. Útsýni. Slaka á. Slaka á. Skin. Skin. Líka. Líka. Byrja. Byrja. Trope. Trope. Huga. Huga. Uppgötva. Uppgötva. Listi. Listi. Ákæra. Ákæra.
Ákæra. Ákæra. Tíma. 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 Bakgrunnur. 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 Breið. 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 Sársauki. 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 Hætt. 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 Heil. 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 Kasta. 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 Viðgerð. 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 Minka. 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 Ákæra. Ákæra. Tíma. Tíma. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Breið. Breið. Sársauki. Sársauki. Hætt. Hætt. Heil. Heil. Kasta. Kasta. Viðgerð. Viðgerð. Minka. Minka. Sviði. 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 Jafnvægi. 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 Kenna. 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 Náungi. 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 Klárt.
Klárt. Klárt. Klárt. Íbúð. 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 Hryllingi. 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 Sammála. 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 Ævintýri. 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 Mikilvægt. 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 Sviði. Sviði. Jafnvægi. Jafnvægi. Kenna. Kenna. Náungi. Náungi. Klárt. Klárt. Íbúð. Íbúð. Hryllingi. Hryllingi. Sammála. Sammála. Ævintýri. Ævintýri. Mikilvægt. Mikilvægt. Endanleg. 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 Árið. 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 Venta. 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 Jafnvel. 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 Sal. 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 Pilla. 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 Nagli. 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 Jaft. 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 Jaft.
Tímaritið. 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 Sofandi. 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 Endanleg. Endanleg. Árið. Árið. Venda. Venda. Jafnvel. Jafnvel. Sal. Sal. Pilla. Pilla. Nagli. Nagli. Jafnt. Jafnt. Tímaritið. Tímaritið. Sofandi. Sofandi. Skipstjóri. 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 Hæfileika. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þægilegt. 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 Dómari. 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 Rúm. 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 Yfirborð. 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 Verkalýðsfélag. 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 Pakki. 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 Þögn. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Hæfileika. Hæfileika. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þægilegt.
Þægilegt. Dómari. Dómari. Rúm. Rúm. Yfirborð. Yfirborð. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Pakki. Pakki. Þögn. Þögn. Blása. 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 Musteri. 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 Nema. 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 Vinna. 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 Vængur. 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 Tilheyra. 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 Heiðarlegur. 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 Samþykkja. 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 Heiður. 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 Óvinur. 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 Blása. Blása. Musteri. Musteri. Nema. Nema. Vinna. Vinna. Vængur. Vængur. Tilheyra. Tilheyra. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Samþykkja. Samþykkja. Heiður. Heiður. Óvinur. Óvinur. Vopn. Vopn.
Vatn. Vatn. Duft. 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 Dagblað. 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 Geisla. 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 Bardaga. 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 Kostur. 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 Þunglindi. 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 Hápunktur. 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 Beint. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Vatn. Vatn. Duft. Duft. Dagblað. Dagblað. Geisla. Geisla. Bardaga. Bardaga. Kostur. Kostur. Þunglindi. Þunglindi. Hápunktur. Hápunktur. Beint. Beint. Sækja um. Sækja um. Blindur. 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 Maga. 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 Verð. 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 Á. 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 Málmur.
Málmur. Málmur. Málmur. Rautt. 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 Auður. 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 Strönd. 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 Flæði. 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 Blindur. Blindur. Maga. Maga. Verð. Verð. Á. Á. Málmur. Málmur. Rautt. Rautt. Auður. Auður. Strönd. Strönd. Flæði. Flæði. Sýnishorn. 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 Lána. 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 Aldrei. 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 Starf. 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 Hæð. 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 Járnbrautum. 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 Skortur. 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 Klefi. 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 Klefi.
Tól. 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 Sinisort. Sinisort. Launa. Launa. Aldrei. Aldrei. Starf. Starf. Hæð. Hæð. Járnbrautum. Járnbrautum. Skortur. Skortur. Klefi. Klefi. Tól. Tól. Höll. Höll. Þjást. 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 Lifta. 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 Sljór. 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 Sérstakt. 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 Mitti. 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 Skell. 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 Áhersla. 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 Hugur. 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 Hugrekki. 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 Opinber. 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 Þjást. Þjást. Lyfta. Lyfta. Sljór. Sljór. Sérstakt.
Sérstakt. Mitti. Mitti. Skell. Skell. Áhersla. Áhersla. Hugur. Hugur. Hugrekki. Hugrekki. Opinber. Opinber. Þjóna. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hósti. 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 Saga. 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 Húsgögn. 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 Neta. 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 Efni. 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 Laukur. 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 Þróa. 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 Þekki. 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 Þjóna. Þjóna. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hósti. Hósti. Saga. Saga. Húsgögn. Húsgögn. Neta. Neta. Efni. Efni. Laukur. Laukur. Þróa. Þróa. Þekki. Þekki. Bending. Bending.
Bending. Bending. Samfélag. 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 Kurtes. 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 Boye. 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 Arme. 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 Hlýða. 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 Útbreitt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Menta. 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 Skin. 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 Bending. Bending. Samfélag. Samfélag. Kurtes. Kurtes. Bogi. Bogi. Ermi. Ermi. Hlýða. Hlýða. Útbreitt. Útbreitt. Halda áfram. Halda áfram. Menta. Menta. Skin. Skin. Slys. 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 Tree. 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 Mars. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Leiða.
Leiða. Leiða. Leiða. Skuggi. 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 Brenna. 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 Forvitin. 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 Trust. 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 Brúðkaup. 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 Slys. Slys. Tugi. Tugi. Mars. Mars. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Leiða. Leiða. Skuggi. Skuggi. Brenna. Brenna. Forvitin. Forvitin. Trust. Trust. Brúðkaup. Brúðkaup. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sigla. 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 Tilkynna. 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 Virðast. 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 Ferð. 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 Forðast. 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 Meðan. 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 Meðan.
Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Mögulegt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Annað hvort. Annað hvort. Sigla. Sigla. Tilkynna. Tilkynna. Virðast. Virðast. Ferð. Ferð. Forðast. Forðast. Meðan. Meðan. Æfa sig. Æfa sig. Mögulegt. Mögulegt. Mannfjöldi. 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 Sérstaklega. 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 Hlut. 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 Skartgripir. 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 Viðvörun. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Háskóli. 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 Rúlla. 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 Árás. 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 Skulda. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sérstaklega. Sérstaklega. Hlut. Hlut. Skartgripir.
Skartgripir. Viðvörun. Viðvörun. Taka þátt. Taka þátt. Háskóli. Háskóli. Rúlla. Rúlla. Árás. Árás. Skulda. Skulda. Veita. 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 Þó. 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 Veðurfar. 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 Skipa. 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 Spjall. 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 Birtast. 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 Finnst. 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 Undra. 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 Blessun. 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 Deila. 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 Veita. Veita. Þó. Þó. Veðurfar. Veðurfar. Skipa. Skipa. Spjall. Spjall. Birtast. Birtast. Finnst. Finnst. Undra. Undra. Blessun. Blessun. Deila. Deila. Risastórt. Risastórt.
Risastort. Risastort. Trulla. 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 Áskorun. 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 Kerti. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Mið. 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 Vináttu. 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 Hluti. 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 Vísvitandi. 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 Þræll. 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 Risastort. Risastort. Trulla. Trulla. Áskorun. Áskorun. Kerti. Kerti. Skiftast á. Skiftast á. Mið. Mið. Vináttu. Vináttu. Hluti. Hluti. Vísvitandi. Vísvitandi. Þræll. Þræll. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Met. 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 Kvenar. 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 Umfang. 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 Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Tilkynna. Snúa. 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 Eðlilegt. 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 Blokk. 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 Æfa. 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 Æðislegt. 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 Giská. Giská. Met. Met. Hvenar. Hvenar. Umfang. Umfang. Tilkynna. Tilkynna. Snúa. Snúa. Eðlilegt. Eðlilegt. Blokk. Blokk. Æfa. Æfa. Æðislegt. Æðislegt. Nál. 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 Þyngt. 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 Öld. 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 Eyðimörk. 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 Eitur. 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 Veðja. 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 Búast. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum.
Frei. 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 No. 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 Nál. Nál. Þyngt. Þyngt. Öld. Öld. Eyðimörk. Eyðimörk. Eitur. Eitur. Veðja. Veðja. Búast. Búast. Í gegnum. Í gegnum. Fræ. Fræ. Nó. Nó. Engill. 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 Laus. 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 Vandræði. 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 Ákveða. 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 Svara. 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 Sal. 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 Festi. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Rafmagns. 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 Staða. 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 Engill. Engill. Laus. Laus. Vandræði. Vandræði. Ákveða.
Ákveða. Svara. Svara. Sal. Sal. Festi. Festi. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Rafmagns. Rafmagns. Staða. Staða. Gildi. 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 Starfa. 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 Æsku. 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 Verski. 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 Útskrifast. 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 Fyrirgefa. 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 Hrópa. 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 Skordýr. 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 Undarlegt. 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 Þjóð. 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 Gildi. Gildi. Starfa. Starfa. Æsku. Æsku. Verski. Verski. Útskrifast. Útskrifast. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hrópa. Hrópa. Skordýr. Skordýr. Undarlegt. Undarlegt. Þjóð. Þjóð. Spenntur. Spenntur.
Spenntur. Spenntur. Upphátt. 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 Fullorðinn. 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 Skattur. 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 Leið. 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 Kröku. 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 Hæpni. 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 Aðgerðalaus. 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 Rökrétt. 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 Engin. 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 Spenntur. Spenntur. Upphátt. Upphátt. Fullorðinn. Fullorðinn. Skattur. Skattur. Leið. Leið. Kröku. Kröku. Hæpni. Hæpni. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Rökrétt. Rökrétt. Engin. Engin. Falleg. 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 Umhverfi. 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 Eðli. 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 Vakna. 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 Átak.
Átak. Átak. Átak. Strax. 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 Raunverulegt. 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 Samskipti. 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 Fjórðungur. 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 Fyrirtæki. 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 Falleg. Falleg. Umhverfi. Umhverfi. Eðli. Eðli. Vakna. Vakna. Átak. Átak. Strax. Strax. Raunverulegt. Raunverulegt. Samskipti. Samskipti. Fjórðungur. Fjórðungur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Eldri. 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 Framundan. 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 Skuld. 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 Gott. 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 Menning. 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 Herferð. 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 Bíta. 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 Hita. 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 Hita.
Eia. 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 Fjársjóður. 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 Eldri. Eldri. Framundan. Framundan. Skuld. Skuld. Gott. Gott. Menning. Menning. Herferð. Herferð. Bíta. Bíta. Hita. Hita. Eia. Eia. Fjársjóður. Fjársjóður.